ilitum eviction klem-ik bomlo ladak along abangke, athe nelitum birta longlo je kedamtang 1995 pen ladak bang akhei atum non tribal atum ladak dobor-idet pusonsi nelitum arjulonglo list alanglitum ke-en. Amatsi alanglitum non tribal atum pijo pijo pen labangso alongle kachiraiji aphan alanglitum list abang pakam-ik bomlo. Kedamtang ahut abang 1995 pen alanglitum 2025 an chetoklo. Halaso ahut abangke ahemphu kaprek Teron hem atum non apsi thu bako dak Terang hem atum ako ningkan pho apharman lapuson kachetok dolo. Amatsi nelitum abang lapu arjulong ne je lapuson aningkan aningkan kepekam bom ke la ahokpet ke alanglitum isi hidden agenda lo mate longle kachiraiji pu aphansi itum chini pensi ladak vanglo, ahemphu pen chingki chethanlo lapen nelitum ta pina ne ahemphu ta nang cooperate dunsi pini abang mesen ingsamjin pen nelitum pini abang eviction asai abangke klempon longlo. Lasi ako mo pen hejong ta ahemphu abang pulo, Karbi atum non apor ke mek prang nangpo. Athema pina na Karbi atum kan ke tangka maha kekhok ajoine aningkan aningkan lapuson list kipi lapuson do-o. Chethan damlo putangte ilitum miyadi patta le en setame phradik patta ke ningkan thomkep vet. Ahokpet alam setame pina nelitum thekpon longlo arjulong vedi komane Marwari lahai atum ke 80, 90 years lapuson kachetok ta do pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi labang ke kechokche thektiklo, labang ke hala aron karkan pusi pu nangkokpo lapen lake kachojorlo, lake sel pusi pu nangkokpo. Lasi Karbi atum anokap setame kaprek atum setame lapuson aningkan aningkan abang pipedet nangpo, lake le bhara chupi chupi no. Ningkan isi apharman, konat chiklo jon pho apharman setame aningkan aningkan abang list pi-an lo, athema nanglitum lang naming no. Non list le pi pu ta ko-an kelong-ikpo. Ningkan pho pen alanglitum 1 lakhs veji security deposit ke. Lapen ningkan isi pen alanglitum 50,000, ene kopi ale lo alanglitum list pi veret ke. So better alanglitum bhara bi kerong, bhara le bilote alanglitum ninghang lote phlung longpo mati. Lapuson ke labang ke chokchelo. Anpar parok atum abang ke ilitum Karbi, so Karbi arat atum abang ke mek prang nangpo. Athema parok atum abang ke hidden agenda soni do. Kechengsi latum beha bepar angklem aphan vangpo lapen Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi alanglitum abang ke longle abang ke direct menmen nam longle pu menmen alanglitum list ke 30, 40 years lapuson do. Ke bangji lang arni setame nelitum lapuson katardi pasai abang dengpon ponpo lapen rat det lapen chenglo media atum setame nang cooperate dun bang cherap dun pusi ningthelo. Laso alongle neli Teron hem along si namdo. Namdet aphi alangsun kesung pusi namlo. Biren Teron aphrang amiyadi patta alangli. Asopo abang neli along tangka ponlo. Lapen ningkan kethom latum aphan lamsam lamdok pen neli notice pibomlo. Demarcation abang le, demarcation abang lo. O lake nanglongle si pu. O, aro atum abang lo, bodi pusar kedo hu. Amatsi napa neli anlo si pu. Lapen latum aphan lamsam thanpiklo. Ningkan kethom notice pi, pen pai ave neli arong asar aphan dak chirpu damlo. Nambi sar kedamlo. Lasi alongle neliphan pilo, nangpachethanglo, non pini ningkan si neli latum menai. Rat ta pulo ta ningkan anadi neli dolo apot, ningkan botho ke, ningkan si patina, ayo na. Lasi ningkan pho neli kethoklo. Latum 50 bosor ningkan. 50 bosor. Okay. Ningkan pho si kachethok. Nangkehang. Nangkehang. Mane digital lo. Ite pan. Don ko-an bak dolo laso alongle lo? Lai don. Lai don ke. School, Arabic school. Non te kali ladak kedo ke, neli dak abang ako pensi dak. Latum aphrang dak arong asar atum ne kene gift si. 1995 aningkan si gift kita. Amat neli chonamte amat neli under korilo. Amat neli notice pibom ne. Lamsam pen kroi mene, kroi mene pu, kroike alangtum dukhi. Lapen aphi rong asar aphan dak rong dia gaonbura atum aphan neli abong abong man pen kuning bidamlo, chingki lo, bang nanghang pilo, nangchingvai pilo. Nangli chelong. Ke, pini abang ke nangli hoi pen longdet pen pini abang ke neli chelong piklo, nanglitum nangkerap apot. Alanglitum aphan ta suru re to ni. Suru ni ko. Alanglitum lang pen. Nanghumri pen. Te labangso pini nangli longle along nangli ahin jongjong pen tong kipi mate hamphang asong kali, nangcherap lake hamphang asong si bang nangkipi, neli kele kipi kali. Alanglitum sup sup pilo, alanglitum sup kan lo. Nelitum nana ta pen aphrang agreement atum pen nangpachetong si, nelitum nana ta lam thama chetok si. Kethoi sar pen si pini ketok si. Mane ahormu abang ke nangli ta cheterek oi pu pi, pu bolo. Pu pen kekroikre ajoine si hamphang asong aphan cherip lo he. Lo laso ateng le pusi matha nangkok. Chingvai sar lo he. Chingvai sar lo. Alanglitum kevang pen. Alo ni atum ata hanglo, neliphan nanghanglo. Lasi la alangtum nang surrender detlo. Je pini pen ke hala neli SD Manik Chandra labang phatna angbong nang return pajirnoi pulo. Alanglitum pen court agreement do. Choklo, Delhi Civil High Court of Business pensi. Pini alanglitum nangpachekroi pen ajoine si pini neli ta longle yok abi abang ke cheheklo pusi. Nangli jongjong pen pini abang ke nangli longle chelonglo. Chelong. Chelongdet aphi lasonthot komane aphan ili so Karbi atum ta lason kepiji do meme. Laso alam aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan kopine pachini kangtung do ma nangli ahin pen? Hoklo, labang ke neli bhul tanglo, bhul tanglo. Neli le bhul kali, neli aphrang atum si bhul. Athema nang ta bang along si namdo. Kali ma. Lasi neli son abang ke phu nangne mani ta. Lasi Karbi so Karbi atum bang akhei aphan list lubang pipi dan nangkok, aningkan kong ketok dan nangkok. Lagi le bhara. Labang ke nakhang un-e lagi. Neli ta doji, bang ke doji, labang neli pudam ta list. Long pram abang ke chetok ke dasi atum yuk sini. Rat solang do rat han sini. Neli.